Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Amasuwa mallulla majilla llamataq llaqtanchikpa uqankichik kan wawqillaykuna pallaykuna. Kaynata riki chay karamuchkanchik kunan kimsa punchaw enero killa, kimsa punchaw enero killapi revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan riki wawqillaykuna panchillaykuna. Hinaqa kaqaya revista semanal huk watatawan qallaykullachkan kay programallanchikwan tukuy rikchaq programakunata qipirukuykuspa aparikuykuspa riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Entonces chaqay chaqay ña riki chaykaramunña wasichallaykiman llaqtachallaykiman chaynaqa taytanchik sutinpi rimakuykullay huk watatawan qallachkanchik riki kunan kimsa punchaw enero killaña horanchikpas 8:07 de la noche ari urapas pawarichkanma apurawllaman riki wawqillaykuna panchillaykuna. Imaynalla haykaynallam karqankichik kunan kay año nuevo chaskiykuypi llapallaykichikpaq riki rimakuykullay revista semanal Rimariyninchik qanchis wataña riki wayrapi wawqillaykuna panchillaykuna tukuy willakuykunata qipirikuykuspa. Ari kay revista semanal Rimariyninchik nisqanwanmi qallarqanchik kay programanchikta riki wawqillaykuna panchillaykuna. Chaymantaqa riki bueno sapa punchawmanña yaykuykullarqanchik riki pero hinalla kay revista semanal Rimariyninchik formato nisqan richkan puntaman desde paqarisqanmanta pacha aunque wakiq partekunata ricortaykurunchik porque qallariyninpiqa karqa riki kimsa horam programanchik a 9 a 12 wawqillaykuna pachallaykuna o 7 a 10 chaynakunam karqa riki programanchik iskay kimsa horapi riki tukuyta rimana kaq rimayta tukuruspañataq hasta watuchikunata qichwapi rimayninchikkunata riki rimana kaq kunanñataqmi huk horallaña sapa punchaw huk hora kachkan programanchik apenas willakuykunallapaq haypan riki kay huk hora programación riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapi hinalla riki kay sábado domingo rimachkanchik imam rimananchikta riki qanchis wata hinaña pero ichaqa chay curso de quechua nisqanta chaynataq wakiq estilokunata riki manaña ruwaykunchikñachu manaña ruwaykunchikñachu ari pero igual wawqillaykuna pallaykuna ama preocupakuychikchu puntaman riki puntaman aparichkanchik kay programallanchikta riki imam kaqta ya chaykamalla rimakuykuylla riki llapallaykichikpaq riki porque mana chayqa amirunkichik pasakunkichik riki chaynallataq riki rimakuykuylla sapakamata riki wawqillaykuna pallaykuna sapakamata ya maypi chaypipas tarikullachkankipas qampaq rimakuykuylla kay Huamangapichu Vinchospichu o icha tarikullachkanki kay Lima lawpichu huk law llaqtamanchu illarullarqankipas porque a veces huk law llaqtakunaman illarusqaqa ari llaqtanchikta extrañanchikta riki chay programanchik uyariq kachkan riki incluso Europa, Estados Unidos chay llaqtakunapipas. uyarillanku riki hinaspa wak llaqtamanta riki kay programanchiktakama kay Perú suyunchikta qhawarimuchkanku yachaychkanku y manaña extrañankuñachu porque hina qichwa rimayninchikpi riki uyarinku waklawkunapipas. Bien es cierto, chay llaqtakunapiqa huk idiomakunapiña rimanku riki aw principalmente inglés riki kay idioma internacional chaypi rimanku, pero igual wawqillaykuna pallaykuna kay programanchikqa normal lluqsiykamuchkan riki qamkunapaq wasillaykichikman llaqtachallaykichikman tukuy rikchaq willakuykunata qipirikuykuspa. Mistichapi riki wawqillaykuna pallaykuna, una vez más nuestra revista semanal Rimariyninchik llega a sus hogares, cada uno de sus hogares, a mis hermanos, mis hermanas, trayendo todo tipo de información con veracidad, con certeza, así como hemos iniciado hace 7 años nuestro programa, igual mantenemos el mismo formato, no hemos cambiado el formato. Si bien es cierto, al inicio teníamos partes, ¿no? Partes, incluso teníamos curso de quechua. Resulta que esas partes lo hemos cortado porque ya no alcanza la hora. Inicialmente teníamos 3 horas de programación sabatina y dominical, solamente los sábados, domingos. Entonces teníamos toda la información para desarrollar 2 horas y teníamos suficiente espacio para tocar otros temas, pero actualmente ya no hay ese espacio, pues no, ya no alcanza una hora de programación suficiente para las informaciones. Bien, hasta aquí nomás, hermanos y hermanas, nuestro saludo correspondiente a todos los amigos y amigas, a todos nuestros radio oyentes, fieles a nuestra programación. Chayna wawqillaykuna pallaykuna riki kunantaq riki kunanpaqtaq huk noticia internacional riki wawqillaykuna pallaykuna hatun hatun noticia kachkan. Entonces chay willakuyman riki yaykullasunchik, mana ancha tupasunchik de frente chayman yaykusunchik porque mana kay wakiq willakuykunata tupasunchikchu, chaymanta puni rimarisunchik. Imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna? Estados Unidos miki yaykurun naman riki Venezuelaman, yaykurun Venezuelaman, hinaspam lliw atacarullan, lliw bombardeaykun, hinaspam tayta Nicolás Madurota riki watucharullan warmichantinta, hinaspa pusakunku kay Estados Unidosman. Chaymi pasakurun riki ratuchalla riki. Ima horatan chay pasakurqa? Yaqa 2 horas achikyay pachata. Ari kayta ña yachasqaña karqa, ña nirqakuña ari pasaq programakunapi willarqaykichikña riki wawqillaykuna pallaykuna, ña Estados Unidosmi preparakuchkan, preparachkan, incluso qayninpa nirqanchik riki qayninpa programanchikpi, kay último programa kay 2025pi nirqanchik riki. Chayarunmi kay Puerto Ricoman marines y chaynallataq servicios especiales nisqan rikaw, chay comandos de servicios especiales ninku chaykunan chayarun nispa. Entonces chaykuna chayaruspaqa seguramente atacanqaku porque chaypa imam karqa hubo propósito objetivo, porque kayta incluso Jaime Bailey riki willakamuchkarqa payman maymanta chay willakuy chayarurqapas, na pay nirqa riki ña chay servicios especiales chayarun, hinaspaqa paykunas chay Madurota riki hurquykaramunqa. Entonces kaypi karqa riki fases, fases chaymanta rimasunchik. Primero kay Venezuelata riki atacarqaku chay sanciones nisqanwan. Aw, ari chay sanciones una unay wata karqa, aw, y mana ni chay sancionwanpas kay régimen Nicolás Madurota riki hurquyta atirqakuchu. Primero chay tayta Hugo Chávez kachkaptillanraq rikaw, incluso rimay karqa chay Hugo Chaveztapas wañurachirqakum nispa rikaw, chay cáncer unquytan cuerponman riki hinarurqaku, hinaspam wañurachirqaku. Hina kikin Hugo Chavezmi riki dejarqa Nicolás Madurota riki paytam riki herenciata hina dejani cargoypi nispa. Hinaptinmi pay riki, si bien es cierto, hina Venezuelapiqa sapa 5 wata kan elecciones, mana wakiqkunaqa gananchu, mana. Siempre kay Nicolás Maduro ganan. No sé imaynata haykaynatachu ruran, pero siempre ganan. cierto, ciertuchu mayoría Nicolás Madurota kuyan imaynacha, porque chay Hugo Chávez yaykuruspanmiki imaynan kay Perupi kan riki chay programas sociales, pensión 65, beca 18 chaynakuna, entonces chay petróleo qullqiwan wakpi riki llapa runakunata mikuchirqa, tiyakuqllata riki, bono, bono mikuyta riki, canasta básica chaykunata aypuqku chaykunawan riki, manam kay Madurowanchu, manam chay sasachakuy qallarisqanmantachu chayqa qallarirqa, sino desde Hugo Chavezmantaraqmi hamun. Entonces chay chay riki apoyon riki kay régimen chavistapaq riki, chaymantaqa sanciones nisqan riki paqway mana ni lluqsinanta ni yaykunanta dejarqakuchu ni imatapas, paqway preso karqa llaqtantin, imaynam kunankama preso kachkan Cuba, Cuba imaynatan kay llaqtakuna presuchan huk llaqtata, principalmente kay Estados Unidos, porque Estados Unidos kamaykarachin wakin llaqtakunatapas rikaw como patrón, como jefe rikaw, hinaspa riki niykurun ya rurasqaytam ruranaykichik, mana chayqa qamkunatapas kutiriykusaykichikmi nispa, wakinqa manchakuyllamanta, chaymi chay sanciones económicas riki wawqillaykuna palaykuna, chay sanciones económicas ninanqa kay llaqtantin llapa runata wichqaruymi, hinaspa chay wichqaruspañataq tumpanku rikaw gobiernoman, hinaspa chaymiki kay seguramente uyarirqankichik riki tumpaqta rikaw, chaqay chay comunismo, chaqay chay Chávez, chaqaya chay este Venezuela, Venezuelatam kay Perupipas ruwaruwasunchik nispakuna rikaw, pero wawqillaykuna pallaykuna arí chaynama chay políticas, chay geopolítica externa riki wawqillaykuna pallaykuna, manam Chavezchu huchayuq, manam Madurochu huchayuq, riki, sino imam paykunapa huchan mana kasukuyninku. Pita mana kasunkuchu, mana kasunkuchu o mana kasurqakuchu nisunchik riki, porque kunanqa seguramente kasukunqakuña, mana kasurqakuchu kay Estados Unidosta. Chayta hayninpa riki, kay wata tukupaypi chay últimos programanchikkunapi rimarqanchik, incluso chaqay riki Marco Rubio, kay Estados Unidos chay kamachikuq, aunque Donald Trump riki presidenteqa, pero qatiqnin riki Marco Rubio, pay ima nirqataq. Puntataqa kay venezolanokuna llaqta chay kamachikuqkuna kasuchakuqmi, imapas nisqanchikta kasuwaqmi kanchik, kunanñataqmi kay chavismo yaykuruspan mana kasuwanchikñachu. Paqwaychatam paykuna riki manaña kasukuq rikurikurunku y chaytam wakin llaqtakunapas qawachkanku, hinas wakin llaqtakunapas manaña kasukuchkankuñachu nispa. Entonces kay Venezuelata kay Estados Unidos atacarusqanwanqa y Madurota hurqurusqankuwanqa imatataq llaqtakunata nichkan, incluso kay Perú llaqtanchikta, manachum kay Estados Unidosta kasuchakunki, Nicolás Madurota hinataq ruwaruykikuman nichkanmi riki. Entonces kaywanqa llaqtakuna, gobiernokuna kay anti estadounidense chay llaqtakuna kunan kachkanku riki imapi, llakiypi, mancharisqa kachkanku, incluso Rusia, China wawqillaykuna pallaykuna, aunque nichkankutaq riki especialistas Rusiawanqa manam atirunqachu, aunque Rusiataqa riki kay Madurota hinam riki sanciones económicas, sanciones políticas, incluso Vladimir Putin kachkan maskasqa riki a nivel internacional, watuchasqa kaspan kay gobierno Estados Unidosman entregasqa kananpaq, pero kay tayta Vladimir Putin, presidente ruso, mana riki chay llaqtakunaman rinchu, sino paykuna sutinchanku países amigos, países aliados nispa chay llaqtakunallaman rispaqa rin riki. Kay Chinamanta rimaspaqa mana atinqachu ninku riki kay Chinata atacaruyta Estados Unidos, porque chino runakunaqa achkallay achkas kakun, ya, más achkasu kay namantaqa kay Estados Unidosmantaqa, chaynata ninku. Entonces tantollay tanto runataqa sipuykurunqa nispa riki, chaynata ninku riki wawqillaykuna, kay Chinamanta y Chaynapi ninku rika, por ejemplo, haykataq Chinapi runakuna, Chinapi runakunas kunan kay 2025 pasaq watapi karun hayparun haykaman 1400 millones de habitantes. 1400 warawaranqanraq wawqillaykuna, pero mana kaypiqa mil nichkan, millones. Haykallam Perupi kay runakuna, solamente 30 millones, ¿no? Hinaña 40 millones pues warmantinkuna kay último tuputa riki mana ini entregamuchkanraqchu. A ver, kaypi, a ver, icha ini nichkanñachu manaraqchus, mericao. A ver, kay inita tapuykusunchik, no creo que te salga, 34 millones nisqallan kachkan kay Perú, riki wawqillaykuna pallaykuna. Solamente 34 millones, chaysi kay 2025 pericao INEIpa nisqanmina, entonces son 34 millones. Y kay wata nisunchik kay 2050 watakamaqa hayparunqa solamente hasta 39 a 40 millones, chayna chay, ya, 40 millones. Entonces, mientras Chinapi haykataq runa, son 1400 millones más, más chanraq chayqa chaylla rikaw. Hinaptinqa mana ñuqanchikqa ni imallanmanpas haypanchikchu, llapachallan peruano huñunakuruswanchik huk hawaqchallapi hatun uchuy, y llapachallan chino runakunapas huñunakurunman huk hatun uchuy, hinaptinqa imachallanpitaq nada wawqilla imallanmanpas haypanchikchu. Será cuánto por cuánto, no sé, bueno, kaypi mana tupuykunchikchu porque achkalla achka. Mientras Estados Unidos haykataq, Estados Unidospas aschalla mana Chinamanqa haypanchu. Por ejemplo, Estados Unidos hayka runataq, solamente 347 millones, chaynalla. 347 millones. Entonces, hayka runawan pasachkan, 1100 milloneswan pasachkan, waranqa pachak warawaranqanwan pasachkan, riki kay China Estados Unidosta. Porque nichkanchik mistipi rimaspa, Chinapam kachkan riki runankuna 1416 millones. Mientras Estados Unidos 347 millones. Mientras Perú 34 millones. Entonces, Estados Unidos hayka runawan ganawanchik, 300 waranqawan ganawanchik. 300 waranqawan maschanwanraq, 300 waranqa maschanwanraq. Entonces somos una décima parte de Estados Unidos, mientras Chinañataq riki, Estados Unidos manta haykawan ganan, riki, yaqa, a ver, 3 por 4, 3 por 5, yaqa pichqa kutiwan, huk runalla pichqawan, pichqa, o sea, nisunchik huk runa estadounidenses tupaykunman guerrapi peleayta munaspaqa, riki pichqawan. Chayna riki chay tupu. Entonces chaymi nichkanku tanto tanto runaqa riki sayrikaramuspa Estados Unidos kutiriykunmanmi, nispa rikaw. Mientras Rusia, Rusiaqa wawqillaykuna panchallaykuna, Rusiapa riki achka achka runayuq, riki hayka runayuqmi 146 millones. Estados Unidostaqa, Estados Unidosqa ganan Rusiataqa, ¿ya? Porque 146 millones a 347 millones, ya kimsa kuti, ¿ya? Kimsa kuti. Kimsa kutiwan ganan, kimsa runawan ganan, sapa runamanta. Nisunchik ya riki, claro, kimsa kuti, entonces China es más. No es 3, sí, sí, está bien. Allin kachkanchik rikaw. Pichqa runawan nichkanchikmiki, mientras bien, no estamos haciendo más demorachkanchik kay partita, chayta tupuylla rik tupuchkanchik rikaw. Ya, kay parteman concentrakusunchik masta. Kay Nicolás Maduro riki manaraq ripuchakuchkaspan, Ripuchakuchkaspa nichkanchik porque Venezuelamanta hurqurusqankuraykuya. Manaraq hurquruchkaptinku, manaraq aparuchkaptinku chay presos políticosta riki kachaykarachisqa. Imapaq chay kachaykarachirqa kay Estados Unidosta riki kay presokunatapas kacharichichkaniña, amaya atakamuychu nispa riki negociasqas wawqillaykuna pallaykuna porque hasta último hora hasta qayna punchawkama kay Nicolás Maduro kay Donald Trumpwan parlarqa. Ya, pero qayninpa semana imatam parlasqa kay pichqata riki nisqa riki aw pichqa kuti pichqa cosasta riki mañakusqa Donald Trumpta Donald Trump porque Donald Trump riki hikutakuykurqa riki aw te doy plazo una semana, te doy plazo 24 horas, te doy plazo tukuy chay plazokunata qusparaq riki aw riki ripuchakuy ripuchakuy nispa primero kay Nicolás Madurota riki imatam nirqaku amenazaylla amenazaq chaymiki chay buquekuna riki buque de guerrakuna riki atacawasayki mana ripukuptikiqa atacawasayki chay manchachirqaku riki chay ratullas ripukuyta munasqa nichkanchik pero ichaqa chay ministronsi riki harkarukusqa amaya ripukuychu porque kayna pasakuchkan manam atiwasunchu qaya nispa riki chay fichallaqa fácil karqa riki chay fichallaqa atacawaspaqa igual fácil hurqurunman karqa mana demora kanmanchu karqa porque mana ancha preparasqa karqa Venezuela pero chaymantaq preparakururqaku riki maqtata armakururqaku Chinapa Rusiapa yanapakuyninwan pero igual mana chay funcionarunchu riki wawqillaykuna pallaykuna riki parlay karqa riki chay plazonkunata chayñataq riki negociazo kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi kay Venezuela kay Estados Unidospa yaykurusqanmanta kimsa rimay kachkan. Hukmi nichkan Estados Unidosmi yaykuruspan riki kay Nicolás Madurota hurquramurqa nin riki presocharurqa nin ari ari chayqa rurasqalla kachkan pero hukñataqmi nichkan mana kikin Nicolás Maduros entregakuykusqa nichkanku kikinsi entregakuykusqa riki disimuladolla kayna este defendeqninkunamanta riki porque chay ministronkunas mana kachariyta munasqachu Nicolás Madurota nichkanku hinaptinsi kay Nicolás Maduro kikinmanta entregakuykusqa Estados Unidos qayaykus yaykumuychik ya entregakuykusqan chaymi warmichantin suyarqa nin wawqillaykuna pallaykuna porque imaynam warmintin suyan suyanqa suyanqaq imaynam warmintintaq aparachikunqa porque pay mañakurqa chayta riki nispa nichkanku hukñataqmi nichkan manam traicionarunkum kay Nicolás Madurotaqa nispa traicionarunkum hinaptinmi wawqillaykuna pallaykuna chay nanmi este primer ministronmi chay traicionaron nispa nichkanku incluso riki kachkan vicepresidentanpas vicepresidentanmi traicionaron nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna bueno mayqinya wawqillaykuna pallaykuna chiqap kakun hukninta huknin chay kimsatama rimachkanku primero nichkanku ayna kikin Estados Unidosmi de frenteta yaykuruspan presocharon nispa rikaw mana kasukusqanrayku bueno chaytaqa ruwarunya pero hukñataqmi nichkan mana kikin Nicolás Maduro riki entregakuykurqa qallaykurqa Estados Unidos hamuychikña ñuqa suyachkaykichik warmichantin pusawaychik apakuwaychikña nispa rikaw hukñataqmi chaqa traicionarunku militarninkuna hinaspa mana Nicolás Madurota defenderqakuchu nispa chayna kimsa rimaymi kachkan wawqillaykuna pallaykuna chaymi nichkani mayqin yachay chiqap porque kay programapiqa chaynata rimasunchik porque según kay medio de comunicación de prensa limeña, prensa mermelera, prensa estadounidense, porque Estados Unidospa kayta rimaychik, wakta rimaychik nisqan kasukuqkuna, paykunaqa riki nichkanku riki chaqaya riki Estados Unidos atacaron Venezuelata hinaspa Madurota watucharon nispa chay willakuyllam kakuchkan riki hukninpi hukninpi riki wawqillaykuna pallaykuna pero mana kaypiqa chaytaqa rimasunchik kaypiqa imam kaqta rimasunchik rikaw incluso chaqay tupachichkanchik chay kimsatam rimachkanku nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces chaqay riki manaraq ripukuchkaspa qayninpi semanata riki kachaykullasqa riki kay haykatam yaqa pachak presos políticos wawqillaykuna pallaykuna pero niykurqataq rikaw chay presos políticokuna porque achka prisionero kachkarqa rikaw kay Nicolás Maduropa contranpi punta hatariqkuna rikaw pero niykurqataq. Amam ripukunkichikchu kay Venezuelamanta, hina kay Venezuelallapim kankichik nispa riki aw niykurqa. Entonces chaymanta karqataq riki denuncia de la ONU wawqillaykuna pallaykuna, pero kayqa manaraq qayna punchaw pasakuchkaptin riki aw. Y kuna ima nirqataq riki aw, Consejo de Seguridad nirqa riki imatam Estados Unidos bloqueanki, imatam atacanki riki chay buquekunata, imatam kayta ruranki huk llaqtakunata nispa riki aw. Pero wawqillaykuna pallaykuna, si bien cierto chay ONUpi allinta Estados Unidosta rinrinta chutaykarinku, pero kay ONU riki tiyachkan Estados Unidospi aw allpanpi, hinaptinqa chaymi siempre chistichapas kachkan riki aw. ONUqa kay Estados Unidospa runanmi. Estados Unidos kayta ni wakta ni niptin paykunaqa riman. Si bien cierto chay chaypi kachkan riki representantes llaqtakunapa riki llapachallan llaqtakunapa representanten kay ONUpi tiyachkan. Paykuna riki siempre rimanqaku riki aw gobiernonkupa imam nisqanta riki aw, allinta mana allintapas siempre riki gobiernonkupa nisqanta. Por ejemplo, gobierno Rusiapapas kachkanmiki ONUpi representante, Chinapapas kachkanmiki representante, Perupapas kachkantaq, hina kikin Estados Unidospapas kachkantaq. Entonces paykuna siempre parlarinku, pero chayna kachkaptinpas kay junta directivami kachkan riki aw, uma chaynampata junta directiva aw, secretario general nispa sutinchasqan riki aw. Entonces paykunaqa riki kay Estados Unidospa riki pagasqan kasukusqan riki aw. Entonces paykuna umallin riki wawqillaykuna pallaykuna kay ONUta. Bien, entonces kay naman riki kay chisi pasakurusqanman riki aw yaykusunchik. Ari chisi riki kay achikyay pachapiña kunan kunanmanña riki aw 3 de enero yaqa iskay horata wawqillaykuna pallaykuna yaqa iskay hora mas chantam kay Estados Unidos atacayta qallaykurqa kay Venezuelata wawqillaykuna panchallaykuna. Ajaya kaypi qhawarisunchik, ariki, a ver si tenemos un poco de lo que son imágenes, imagenkunata riki qhawarisunchik, kaynatam chay Estados Unidos atacaykullasqa riki wawqillaykuna panchallaykuna kay Venezuelata. Está helicópterokuna yaykurusqaku hinaspa chay helicóptero de guerra riki aw misilkunata kachaykarin, tuqyakuchkan bomba chaypi wawqillaykuna. Kaymi kunan kay achikyay pachata karqa. ¡Qué locura! Mocay, Mocay, mira esa mierda, explotaron allá toda esa mierda, porque me está explotando. Mierda, marico, se prendió el Mira peo en esa esta mierda, mierda, ¿oyó? huevo. Kay ataqueqa karun helicópteromanta wawqillaykuna, helicóptero, bueno, kay lawninmanta grabachkanku riki. Marico, llegamos a tiempo a la casa, ¿oyó? Helicópterokuna kacharichkan riki wawqillaykuna Marico, mira pallaykuna. esa mierda. Kaytaqa rurarqa riki mana ejército estadounidensechu, sino servicios especiales, fuerzas de servicios especiales paykuna kaytaqa rurarqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Huk videokunapas kachkan chay llapanta riki qhawariykusunchik imaynatas kay Venezuelata riki atacaykullasqaku. Algo está pasando. Ahí grabachkanku. Ahí tuqyakuchkan Alrededor de las waknaña 2 de la bombakuna. mañana, los habitantes de la capital venezolana se vieron sorprendidos Ese es por CNN, wawqillaykuna explosiones. pallaykuna, En periodista el de caso CNN. del lugar donde Uyariykusunchik. me encontraba, las ventanas se sacudieron con fuerza alrededor de un poco antes de las 2 de la mañana. De inmediato comenzaron a sonar explosiones y desde este punto donde me encuentro en el sureste de Caracas también se han escuchado algunas detonaciones a lo lejos. No podemos confirmar si se trató o no de disparos y ha habido reportes de ciudadanos que hablan de explosiones en La Carlota, en el aeropuerto de Higuerote hacia Fuerte Tiuna, que es el lugar donde se ubica el Ministerio de la Defensa. Esta información fue confirmada hace minutos por parte del gobierno venezolano a través de un comunicado en el cual señalan y responsabilizan a Estados Unidos de la situación que se está viviendo en la capital venezolana. Sin embargo, Chayllata riki wawqillaykuna pallaykuna uyariykusunchik porque este de CNN sancionawasunpas kay grabakusqanku transmitisqanchikmanta. Chaynallataq riki kaypi más video kachkan riki kay ataquemanta wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypipas kachkan riki este es Noticias Caracol. Caracol riki kay estado este Venezuela riki kayna televisión riki y paykuna kay willakuytapas transmitiykamurqaku riki kamaslla riki wawqillaykuna pallaykuna. El presidente de los Estados Unidos acaba de anunciar que fue capturado Nicolás Maduro, presidente de Venezuela. El trino que acaba de publicar en su cuenta de su red social Truth, el presidente estadounidense Juan Camilo en Washington. Juan Roberto, Nicolás Maduro se encuentra en poder de tropas estadounidenses. Está volando a territorio estadounidense en estos momentos junto a su esposa Cilia Flora. Es lo que acaba de informar el presidente de los Estados Unidos, Donald Trump, a través de una publicación en su red social Truth, que es la que ustedes ven en pantalla. Dice textualmente el presidente Donald Trump: los Estados Unidos de América han llevado a cabo de manera exitosa un ataque a larga escala en contra de Venezuela y su líder, presidente Nicolás Maduro, quien ha sido, junto a su esposa, capturado y volado por fuera del país. Esta operación fue hecha en conjunto con las fuerzas de aplicación de la ley de los Estados Unidos. Más detalles para seguir. Habrá una conferencia de prensa hoy en Mar-a-Lago a las 11 de la mañana. Gracias por su atención en este asunto. Ahora, hay que hacer claridad aquí en un hecho. Juan Roberto dice que fue sacado del país Nicolás Maduro, no dice hacia dónde se dirige Nicolás Maduro en compañía de Cilia Flores. Ese es un detalle que muy seguramente estará dando el gobierno de los Estados Unidos posteriormente. Recordemos que Maduro enfrenta cargos aquí en una corte en el Distrito Sur de Nueva York por narcotráfico, pero en el mensaje del presidente Donald Trump no detalla si Maduro viene aquí a los Estados Unidos o si va a otra habitación. Lo único que dice es que salió de Venezuela. Entonces, confirma el presidente Donald Trump que Nicolás Maduro junto a Cilia Flores fueron capturados, sacados de territorio venezolano, Juan Roberto. Esa es la noticia que contrasta muchísimo, Juan Camilo y Andreina, y ya voy con Beatriz a Venezuela, porque casi que de manera simultánea en que se conoce esta comunicación de Donald Trump, del presidente de los Estados Unidos, estaba hablando el ministro de la Defensa de Venezuela. No sabemos si en vivo, porque es que tampoco se sabe si es en vivo a través de los canales oficiales venezolanos, llamando a la calma, condenando el ataque y diciendo que obviamente Estados Unidos buscaba con este ataque a Venezuela el cambio de régimen. Decía hace instantes el ministro de Defensa, el hombre fuerte de las fuerzas militares venezolanas, que no nos vamos a doblegar, que pedía establecer un muro de resistencia, pero casi que de manera simultánea se conoce este comunicado que ustedes ven en pantalla a través de la cuenta social del presidente de los Estados Unidos, que da cuenta de la captura de Nicolás Maduro y que está siendo sacado del país, no se sabe a dónde. No se sabe a dónde, esa es la información del momento, lo informa el mismo presidente Donald Trump, presidente de los Estados Unidos, y como ahora usted comentaba, Juan Roberto, en la comunicación que estaba... Arí wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki willakuykurqaku kunan kay temprano riki kay diferentes medios de comunicación tanto hina kay Venezuelapi kaq y chaynataq huk lawkunapi kaqpas riki wawqillaykuna pallaykuna, porque este es Noticias Caracol, Caracol riki kay imaynam Canal 2, Canal 4 kay Perupi, chayna riki wakpipis Caracol riki kay canal de televisión wawqillaykuna pallaykuna. Chay horallas riki kay tayta Donald Trump kay kikinpa chay redes sociales chay Truth Social nisqan kikinpa riki kay Donald Trump riki chaypi publicaykurunman kasqa riki kaypi kachkan inglespi riki Estados Unidos América ma allinta ruraykullan hinaspa yaykurun Venezuelaman y chaymantam hurquramunchik kay Nicolás Madurota riki nispa rikaw ñam apamuchkanikuña kay Estados Unidosman nispa y kaypitaq kaqay nichkan riki riki aw kay más o menos conferencia prensatam ruwaykusunchik, o sea chay tuta nispaqa nirqa riki 11 de la mañanatam conferencia prensata ruwaykusunchik kay Mar-a-Lago nisqan lawpi nispa riki kaypi kikin Donald Trump churaykamurqa kay kikin sutinwan kachkan rikaw y kay uranpi kachkan kaq rikaw likinkunapas ima horatan kay rikaw 4:21 de la mañana, ahí tiene su hora, chay horata riki publicaykurqa hina kikin Estados Unidos kay Donald Trump y chay horataqa riki ña Madurota riki hurqurqakuña. Es raro wawqillaykuna pallaykuna, algo raro, algo sospechoso kay Venezuelapi pasakurun porque manam ejército venezolano defendikurqachu, manam defendikurqachu. Por falta de ordenchu mana defendikurqa imaynacha, porque a veces kayna riki siempre autoridad presidente riki defendikunan riki ninan riki ya atacaychik defendiwaychik nispa riki, pero mana chay pasakurachu. Kaypi kay videokuna qhawasqanchikpi Venezuelata riki Estados Unidos atacachkan helicópterollamanta, pero mana contestakurqachu ejército venezolano. Chaymi nichkanku es algo sospechoso nispa riki. Pero wawqillaykuna pallaykuna, pero kaypi siempre pero yurikachkan riki. Imataq pasakun? Ari kaymanta haynin pasaq programapi nirqaniña. Estados Unidos kaynata preparachkan nispa. Y justamente ña practicarqakuña. Iman primero chay guerra electrónica. Guerra electrónica. Chayta ruraykullasqa porque chayta nirqa rikaw, aunque Estados Unidos chay preparakuspanku nirqa rikaw, chay guerra electrónicotam ruraykusunchik. Imapaq? Kay Venezuelatam riki upallaykachisunchik. Mana comunicación kanqachu desde Palaciomanta hukninman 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 mana comunicación kanqachu. Como mana comunicación kanqachu hinaptinmi mana contestakunqakuchu, mana atinqakuchu nispa. Y segundo, riki chay fuerzas especiales paykuna chay intervención de extracción nisqanta ruwananku karqa riki, justo chaytam ruwarunku. Chay extracción nisqanta chay seguramente peliculakunata haykara chay películas extranjeras riki chay comandos fuerzas especiales kunamanta qhawarqankichik chaypi imaynatataq chay películas de acción misutin rikaw chay peliculapi imaynatataq kay Estados Unidospa kay fuerzas especiales ninkuna ruran. Yaykurunkumiki pakan pakanlla riki aw yaykurunku hinaspa riki chaypi riki imatapas riki ruranku chay kamachisqankuta o bien presota hurqunku chaqay kachkan cantidad de películas wawqillaykuna paykuna ahí está también más riqsisqakuna como películas de este de Sylvester Stallone riki aw pay sapachallan rispan presokunatapas hurqumun riki aw y chay ayta películas de comandos cantidad película riki wawqillaykuna paykuna. Entonces chaypi imaynam chaypi pasakun de que chay fuerzas especiales yaykun hinaspami hurqumun riki wawqillaykuna paykuna y manachum tiempota qurqa contestakunankupaq chaypis karunmanta riki como chay internet ninkuta kay sistema comunicación ninkuta apagaykurqa riki kay Venezuelapata hinatin manaña riki willanakuyta atirqakuchu hinatin mana contestación karqachu riki, pero chaypaq seguramente preparasqa karqa riki wawqillaykuna paykuna Venezuela manachu hayninpa nirqaniña. Aunque sea kay punta laqla radiokunatapas chay radio comunicación chaytapas utilizanankumiki imaynatapas ruranankuchiki chay defendikunankupaq nirqani porque mana chayqa ari kay guerra electrónica nisqanwanmi upallarachinqa kay Venezuelapa sistema comunicacionninta hinatinmi manaña ni radiowanpas ni celularwanpas imawanpas qayanakuyta atinqakuchu hinatinmi upa kanqaku upa nispa rikaw. Justamente chaychusmi pasakurun rikaw, chaychusmi pasakurun wawqillaykuna. Entonces kaqaya kaypi riki incluso kay kay willakuykunaman hina riki mana ni contestakurqachu riki, solamente kay willakuy kachkan riki Estados Unidos bombardea Venezuela nispalla riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay bombardeaspan mayqinkunatas chay atacanman kasqa kay Estados Unidos, según kay CBC News paykuna riki ña kay tukuy punchaw timputa qukuykunkuña riki taqwichakuykunankupaq y chaypi riki seguramente militarkuna willakunku kusisqa kaykunata wakunata atacaruniku nispa riki chay fuerte Tiuna nisqan chaypis pakarayanman kasqa kay Nicolás Maduro chay fuerte Tiuna nisqan especial kachkan uku machayniyuq riki wawqillaykuna pallaykuna chaypitaq riki sede Ministerio de Defensa chaqay nichkan quedó sin electricidad envuelto en llamas nichkan. Entonces mana chay guerra electrónicapiqa apagaykurqa riki chay sistema de comunicación nisqallantachu, sino apagaykurqataq chay electricidad nisqantapas riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya, huktas atacaykusqaku base aéreo La Carlota nisqanta. Yatinsi chayta atacaptinku mana ni avionkunapas helicópterokunapas pawarimurqachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq nichkantaq riki atacaykusqakus El Volcán nisqanta, según chay El Volcán riki kachkan sitio de comunicaciones y antenas. Entonces chaypis mana riki chay antenakunapas funcionanchu. Chay comunicación, no hay coordinación, no hay con la defensa, o sea, total riki mana riki comunicanakuyta atirqakuchu, riki chay ataque hora riki no ha habido reacción, pero Nicolás Maduro riki chaytaq kamachinmanñam karqa, sichum atacamuwasunchik qunqayta manapas nasaqchu, seguramente suyachkarqaku, a ver, imay horataq rimapayamuwasunchik ya defendikusun nispa, imay horataq ya chaykamaqa ya demasiado tarde wawqillaykuna pallaykuna ña hawanpiña kachkarqa helicópteros, puro helicópterollawanchik atacarunku wawqillaykuna pallaykuna, mana avión de guerrawanchu, puro helicóptero. Porque chay helicópteroqa iskay trabajoyuqmiki, tropata apan armasqakamata y apantaq armatapas chay misilkunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces iskay trabajoyuq, mientras chay avionñataqmiki mana riki, si bien es cierto apaytaq apanman tropata, pero chayqa riki pawan bamban nas kutikun riki maymi aeropuertoman, mientras helicópteroqa riki maypipas tiyakuykunmi. Entonces chay facilidad, chaysi puro helicópterowan atacasqaku. Nichkanchik base Volcán chayta atacaykurqaku, chay sistema de comunicacionta upallarachirqaku nichkan riki, chaynataq Puerto de la Guaira nisqantapas atacarusqakutaq. Chaypi riki almacenkuna chaypi karqa riki chay geolocalización nisqanpas y chaykunatas destruyusqaku. Chaynataq aeropuerto Higuerote, chaypis kachkan riki chay base aérea Miranda nisqan. Y chaypipas riki karqa chay destrucciones masivas rikaw y chay sistema de defensa chaykunata chay destruyusqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Incluso riki ataque kasqas cuartel Montaña nisqantapas, chay cuartelpis kachkan riki chay Hugo Chavezpa ayan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki el Chayambe nisqan lawtapas rikaw atacasqaku. Entonces chaykunata riki atacarqaku, ari chay atacanankupaq riki haykataya practicarqaku kay Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna. Mana kayqa de un momento a otrochu rikaw. Chay orden karqaña wawqillaykuna pallaykuna. Haykapim atacananku karqa, según fuentes, kay 25 de diciembrepaqsi atacayta munasqaku. Pero mana qispirunchu chaymantaqa kay napa año nuevopaqña rikaw, pero mana año nuevopaqpas atacarqakuchu, hinaptin kunanpaq chay qispirun riki wawqillaykuna pallaykuna kunan sabadopaq rikaw ña qispirachinkuña chay ataqueta. Chay ataque tukurun ña Nicolás Madurota aparunkuña, hinaptin chayraq reaccionanku Fuerzas Armadas Venezolanas wawqillaykuna, chayraq qhipataña. Hinaspa rimarin kaqaya kaypi kay comandon riki rimarichkan wawqillaykuna panchallaykuna. A ver, hasta uyariykusunchik kay rimarisqanta. Nacional Bolivariana informa al mundo entero que en la madrugada de hoy, 3 de enero, el pueblo venezolano ha sido objeto de la más criminal agresión militar por parte del gobierno de los Estados Unidos de Norteamérica. Frente a este ataque ruin y cobarde que amenaza la paz y estabilidad de la región, elevamos la más contundente denuncia ante la comunidad internacional y todos los organismos multilaterales para que se condene al gobierno norteamericano por la flagrante violación de la Carta de las Naciones Unidas y del derecho internacional. La Venezuela libre, independiente y soberana rechaza con toda la fuerza de su historia libertaria la presencia de estas tropas extranjeras que solo han dejado a su paso muerte, dolor y destrucción. Fuerza Armada Nacional Bolivariana. Wawqillaykuna pallaykuna, porque si bien es cierto Nicolás Madurota hurqurunku, pero chay ataquepiqa wañuykuna karqayá. Mana riki willakuy kachkan, chaytaq pakachkankuña wawqillaykuna pallaykuna, hayka runaya wañun, porque incluso gobierno, actual gobierno venezolano, manaña riki kaytaqa riki kay Nicolás Maduroñachu, sino hatiqnin riki vicepresidentan, paymi quedaykun como presidenta interino wawqillaykuna pallaykuna kay Venezuelapi haykapikamaya, pero kunan chay partita rimasun kaypi riki hasta comandopas chaqaya riki chayraq reaccionaron hinaspa riki rimarichkanku rikaw. Estamos acá en la ciudad capital, en Caracas, luego de haber hecho una evaluación de los daños causados por el ataque criminal, el ataque terrorista contra nuestro pueblo, contra el suelo patrio, contra las instalaciones eléctricas, contra la revolución bolivariana y contra aquellos que inclusive no tienen nada que ver con la revolución bolivariana. Es un ataque contra Venezuela, contra la República Bolivariana de Venezuela. Las fuerzas militares, las fuerzas policiales, acá conmigo, un grupo de ellos, el pueblo, presto para cualquier situación, presto para cualquier hecho que pretenda ir más allá de los ataques que cobardemente hicieron. Las fuerzas policiales, militares y nuestro pueblo, en esa fusión que llamó nuestro presidente Nicolás Maduro, para garantizar la paz y la tranquilidad de nuestro país. Desplegados, desplegados. Y desde aquí... Chayraq riki ña policiakuna militarkunapas reaccionanku, chay ataque qipantaña riki. Desde este hermoso lugar llamó kaypi a la denuncianchikmi kay Estados Unidos atacaykuwanchik nispa riki, incluso kaqaya punchawchaña riki, punchawchaña kaqayki ejército riki listuchallay suyaytaqa suyarqaku, pero como nichkanchik riki, chay equipo de comunicación nisqanta riki wañuykachirqaku, hinatin manan defendikuyta atirqakuchu riki, mana orden karqachu, upallarurqaku riki. Pero chaymi chay plan karqa, ñam chaytaqa rimarqanchikña, ñam chaytaqa yacharqaña incluso mismo gobierno se encuentra desplegado a nivel nacional. En estos momentos, con el Estado Mayor del Ejército y acompañado por el CODAI, nos encontramos pasando revista a cada uno de los puntos que se encuentran en las costas del estado La Guaira. En este momento la ubicación nuestra es Carmen de Uria, cumpliendo las instrucciones de nuestro comandante en jefe, Nicolás Maduro Moro, en el ejercicio de defensa de costa, ejercicio Independencia 200. Este ejercicio tiene como propósito principal evaluar y consolidar las capacidades de defensa costera sobre el área de influencia, frente a cualquier amenaza que pretenda vulnerar la soberanía de la patria. Reforzamos nuestra doctrina, nuestras fuerzas y medios, sobre todo la coordinación entre las unidades operativas de ingeniería, logística, artillería de costa, de apoyo aéreo y naval, de defensa aérea en estrecha unión con el Poder Popular Organizado. Para ello hemos dispuesto. Ari wawqillaykuna, kayna listoya kaytaq karqaku riki defendikunankupaq, kaypi qawachikuchkanku, kay listom kachkaniku defendinaykupaq nispa riki, paykunaqa lamar quchanta riki militarkuna yaykuspan atacananta riki piensarqaku riki. Pero ñam kaypi nirqanchikña, ñam kaypi programapi nirqanchikña, fuerzas especiales richkan, paykunam chay guerra electrónica nisqan ña pruebasqakuña, qayninpakuna ña pruebasqakuña, hinaspa kunan riki ña qispiykarachinkuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Único objetivo imataq karqa Nicolás Madurota hurqumuy, único objetivo chaylla karqa, único objetivo. Chaymi riki wawqillaykuna pallaykuna ña rurasqaña karun rikaw. Llaqtakuna ima nichkantaq kaymanta, llaqtakuna nichkan riki, por ejemplo, Vladimir Putin ima nichkantaq rikaw. Vladimir Putin riki wawqillaykuna pallaykuna nichkan kaypi, a ver kay anachata qhawaykusunchik, ahí está. Manam kusisqachu kachkani, wañurachinkichikmi nispa riki kay Donald Trump riki nin Vladimir Putinmanta, imamanta nin kay guerra de Rusia Ucrania. Pero kunan imanintaq este kay este por ejemplo kay Estados Unidos kunan atacaron Venezuelata chaypi wañuykarachinku, la misma cosa wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki kaypi kaqaya kay conferencia prensata ruraykun, riki cumpliykun riki chay conferencia prensata porque chay hurqusqankumanta hasta Estados Unidosman cercanankama mana yachakurqachu maypi chaypi kay este Nicolás Maduro tarikusqanta, incluso nirqaku wañurachinkum nispa. Incluso chay vicepresidenta Delcy, paymi kunan quedachkan como presidenta interina, pay nirqa rikurichimuychik kawsachkaqllata nispa, comandonkuna qayakurqaku rikurichimuychik kawsachkaqllata nispa wawqillaykuna panchallaykuna. Pero mana rikurirqachu nichkanku rikaw, incluso rimay karqa kaynampa. Avión mexicanos risqa Venezuelata chisi tuta. Tuta risqa. Hinaspansi Venezuelapi tiyarusqa, hinaspa chay tiyaruspallan kamas kutikusqa wawqillaykuna pallaykuna. Chayqa ima ninantaq, imamantaq rirqa chay avión mexicano. Chaymi rimarqaku man chay avión mexicanopim escaparon ay Nicolás Maduro nispa. Nicolás Maduro hurquqcha posiblemente rirqa o wakiq riki chaynakuna riki militares o kay Maduropa riki chay partidarionkuna paykuna hurquqcha rirqa rikaw chaypim qatichakunman karqa wawqillaykuna pallaykuna, pero mana qatikusqachu rikaw. Hukpiñataqmi ninku mana este kitakurunsi rusukuna nispa. Wakinñataq ninku mana buquemanmi andarunku nispa, pero ña kunan ña willakuykachkanña ña chayarachinkuña Estados Unidosman wawqillaykuna pallaykuna. Chay conferencia prensapi kaqaya lliw rimasqanchikta kaypi cumpliykuchkan riki kay kay Donald Trump wawqillaykuna pallaykuna. Ña niykurunña riki Nicolás Maduro wichirunña. Kunanqa ima nichkantaq kunanqa Venezuelata gobernanqa Estados Unidos. Ahí está. Chay rimasqankuna rikaw. Nirqa rikaw chaqay chay ministron nirqa ima nispataq punta gobiernokunaqa Venezuelapaq kasuchakurqam imatapas nisqanchikta kasukuq kunanqa kasuwanchikchu. Kunanqa ima nichkanñataq kunanqa Estados Unidosmi gobernanqa Venezuelata. Estados Unidos gobernachkan kay Peruta. Estados Unidos kay gobierno hurqunanpaq y kay rimayqa manam kay Nicolás Maduromantachu hamun, ari pay allinta denunciarqa kaykunata, manataqmi Donald Trumpmantachu hamun, sino kachkanmi librokuna publicasqa kayna hina kayna libro qillqasqa chaynataq kay redes socialespipas kachkan publicasqa chay librokuna pipa rurasqan ex Fuerzas Especiales, ex CIAs, ex FBI paykunapa rurasqan. Paykuna riki lluqsikaramunku hinaspa kayna kaynatam ruraniku nispa. Llaqtata imaynata paykuna chay gobierno manaña kasukuptin ruranku. Primero, rantirunku politicokunata kay Perupi narikayku, chaymi kay Perupi sutinchanchik kay politiconchikkunata vende patrias. Aw, qullqita munaykarachin. ¿No? Tantos millones munaykarachin. Aw, manachu kay Perupi aw chay na jurado electoral especial chaykunaman pagasqaku haykatam? 1 millón cada uno, jefenpañataq 2 millones rikaw. Haykapim chay paganakuy karqa? Manachu chay Castillo ganaruptin ama ganasqanta publicanankupaq fraude, fraude chay qispinanpaq, Ese es trabajo de Estados Unidos. Pero mana de frenticho Estados Unidos rantin chay politicokunata, mana de frenticho, sino utilizan empresankunata porque chay empresakunamiki kachkan watasqa Estados Unidos empresakunawan. Kay Perupi hayka empresakunataq kachkan, uf, cantidad wawqillaykuna, chaypam sutin empresas transnacionales o multinacionales. Chay empresakuna pikunapataq, mayor parte estadounidense. Wakiqñataq chay Reino Unidopa, wakiqñataq chiki iskay españoles, hay chinos, hay alemanpis kachkanchusmi, franceses, etcétera, etcétera, rikaw. Incluso chilenos, rikaw, pero chay empresas chilenas wawqillaykuna pallaykuna manam kikin chilenokunapachu. Chilita pitaq dueñoyan. Chiletam dueñoyan Reino Unido, wawqillaykuna pallaykuna. Chay Reino Unidomanta kay Estados Unidosman riqkunamiki chay Estados Unidos chaymi chay Reino Unido o ingleses, chay ingleses, chaymi chay inglesta rimanku. Estados Unidos ima idiomatataq riman? Inglés, ahí está. Taytanku, taytankun chay Reino Unido. Chay Reino Unidomanta riqkunam kay Estados Unidos tiyachkanku. Entonces kay Chileta pitaq gobiernan? Reino Unido. Pipa makinpitaq Chile? Reino Unidopa makinpi. Entonces, sichum empresas chilenas yaykumun kay Perúman hinaspaqa pipa makinmantaq entregachkanchik? Reino Unidopa makinman. Kay Perúpi kachkan hatun empresas mineras canadienses, ¿aw? Canadienses. Empresas canadienses, mayqinmantaq en realidad pertenecen? Capital Reino Unido, capital inglés. Inglés nispa nichkanchik mana chay idioma rimayninmantachu porque chay Inglaterra anchaymantam chay inglés paqarimun chaqa nichkani, chaymanmi pertenece. Kay grupos empresariales canadienses. Canadá, Reino Unidopa makinpi. Empresas canadienses kay Perúpi kaq Reino Unidoman pertenecen. Por lo tanto, kay hatun empresakuna pipataq Estados Unidos. Estados Unidos, pero Estados Unidos pues, piman pertenecen Reino Unidomantaqmiki, porque taytankumiki. Empresas estadounidenses también son ingleses. Entonces, pim kaypiq munaychakuchkan Reino Unido, chay Inglaterra nisqa. Incluso redes socialespi kunan qhawarichkarqani, mana chaytaq churamusaqchu, huk comentaqta. Kayna videochata rikaw chay TikTok chata hina churaykamun. Ima nichkantaq? Y chayqa chiqap wawqillaykuna pallaykuna. Y ñuqapa ña repetisqaykuna. Kay llaqtakuna riqsisqa como potencia mundial, imperialistas, como imperialista Estados Unidos, o imperio, puntat imperio karqa imam, España, Francia, Inglaterra, Reino Unido o Reino Unido, Inglaterra, chay chay chayllam chayriki. Y Estados Unidos, último, rikaw. Paykuna, Italia, Italiataqa qunqachkanchik, Italia, el papado, Roma. Chay llaqtakuna apu apu. Potencia mundial, países desarrollados. Imawantaq paykuna chay qullqisapa apu apu chay país desarrollado kanku wawqillaykuna pallaykuna? Suwakuy qullqiwan. Huklaw llaqtakunata rin hinaspamiki chay llaqtakunamanta suwakunku qurinta qullqinta kunan ultimopiq petroleota. Ña ninchikña Venezuelapi kachkan petróleo. 300 watapaq tantollay tanto. Estados Unidospaqa 6 watachallapaqña kachkan petróleo. Ña chakichkanña. Chaqa incluso kay países árabes petroleros paykunapapas manaña 300paqa kanñachu. 200paq 100 watapaq hinallaña kachkan petróleo. Wakiqkunapaq incluso yaqa 10 watapaq 50 watapaq hinallaña, porque kay Estados Unidos nirqaku 10 watallapaq nispa, pero ultimotaqa ninku riki ya 5 watallapaqña, porque kay guerra por el petróleo, kay guerra Rusia, Ucrania, China, chay guerrakunawanmi kay kaqtapas chawapaykunku, chaymi Estados Unidos fracasachkan. Entonces, imaraykutaq kay Madurota hurquramun? Petroleonrayku, ahí está. Estados Unidos gobernará Venezuela, ninriki wawqillayku paniku, ahí está. Diferentes medios kay Perúpipas repetichkanku, ahí está, RPP pues churaykama, vamos a administrar Venezuela. Administrasunchik Venezuelata ninanqa imaniyantaq, vamos a gobernar Venezuela. Venezuelata gobernaspaq imantataq gobernanqa? Petroleonta, empresankunata, qurinta, qullqinta. Entonces, en conclusión, kay países llamados potencia mundial, mana kaytaqa rimachkanchik kay Rusiamanta, Chinamantachu, porque paykunaqa diferente. Rimachkanchikqa pay países occidentales, europeos y estadounidense, llaqtakunata waqachispa llapa imantapas qhipikuspalla ama llaqta cuenta qukunanpaq rimaychakunatapas tikraykamunku. Manaña ni privatizaciontapas churankuña, no, privatización no, concesión. Imay chay concesión qichwakunaqa ni entiendinchikpaschu. Aw? Y chayna tikraykarinku rimaychakunata riki wawqillaykuna panillaykuna ama llaqta cuenta qukunanpaq. Cuenta tukurunki chay terminocha, ah, cambiaykunku huk terminochakunataña. Kunanqa nichkan vamos a administrar Venezuela nispa. Pero en realidad sí, simplemente vamos a gobernar Venezuela. Hasta musuq ñuqayku administrasaqku haykapikamapas munasqaykukama hasta chay amichaykusaqku administrayta hinaspaña huk pimanpas hapiykachisaqku. Mana ni kachariyta munanchu ni chay María Corina Machadomanpas kay Donald Trump gobiernota. Porque primero imatataq ninman karqa ya kaqaya riki gobierno electo chay María Corina Machado oposición chayñataq riki Edmundo González ya de una vez ta kay Venezuelata entregasaykichik yaykuychik gobernaq ninmanchik, mana ninchu. Ñuqayku gobernasaqku hasta que haya una transición segura, apropiada y legal nichkan wawqillaykuna. Porque pay ima nichkantaq manam repetiyta munanikuchu qunqayta entregaykusaqku pimanpas. Tenga que ser kay Nicolás Maduro hinapas riki mana kachariwasunchu kay petroleonta qurinkuna qullqinkunata hinaptinqa no, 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 no. Imapaq chayta nichka? Ah, primero dueñakurusaqkuraq petroleonta leykunata cambiapawasaqku rikaw. Petróleo, oro, plata kaqay hayninpa manachu nirqa Donald Trump. Venezuelam kitaruwanchik petroleonchikta, kitaruwanchik allpanchikta, empresanchikkunata, chaytam reclamakunanchik nispa. Ah, chayta dueñoyaykunqaku suma sumaqta hinaspañam gobiernoman entregaykunqa pimanpas ya señores. Ñam kay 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 makiykupiña, por lo tanto ama tupaychikchu si algo pasa ya. Qawarunkichikchu patronnikichik Madurota chaynatam ruwarusaykiku ah. Ya papay manachiki empresaykunata tupasaqkuchu ya. Es eso wawqillaykuna pallaykuna. Ya tukupananchikpaq imanintaq llaqtakuna. Qam kaqay kaypi kay partitam nianchik huknin ninpiqa tayta Trumpa rimasqanmantatam kasqa. Preocupado si kachkan Rusia rikaw kay Estados Unidos kay Venezuelata atacasqanmanta rikaw igual gobierno chino condena los ataques de Estados Unidos a Venezuela, pide respeto. Respetakuya Estados Unidos nichkan. Pero ña riki hapirunña Madurota mana kacharinqañachu riki wawqillaykuna paykuna imata haykata nisqapas ya makinpiña rikaw. ¿Ah? Chaynallataq, por ejemplo, gobierno como Aunque gobierno peruano ha sido un poco más, kay partepiqa, kay tayta violinista ha sido un poco más, ima niswantaq, no ha sido lamebotas, lamebotas ninchik rikaw. Mana chaychu karun kay gobierno peruano. Kay qhiriqa chaypi disimulachaykun rikaw. Respetoya kachun. Este, amaya mas wañuy kachunchu, más o menos ta chay churachaykun rikaw. ¿Ah? Pero kay desde Boliviamanta ima nimunkutaq chay derecha castakuna. Ya pueblo venezolano recuperaykunqam riki chaqay hapirunkuña Madurota rikaw. Y kaypi rakinakuy kachkan a nivel incluso kay Perúpi rikaw. Por ejemplo, alcalde de Vinchos, creo que no sabe ni geopolítica, nada, parece un lamebotas. Felicitanraq wawqillaykuna pallaykuna. Ari venezolanokuna kay Perúpi kachkan paykunata nikun rikaw kay gobierno de Jeri. Ripuchakuyta munaptikichikqa yanapaykusaykikum ñamiki Maduro ripukunña nispa. Bueno, son casos. Ñariki fiscal general de Estados Unidos suyachkanña, mama Pamela Bondi. Hinaspas acusaykunqa kaykunawan kay Madurota delitos de conspiración, narcoterrorismo, importación de cocaína, posesión de ametralladoras y dispositivos destructivos. Este es lo más absurdo, wawqillaykuna pallaykuna. Qhawasunchik kay Nicolás Maduro manam riki empresario runachu o cualquier runachu. Ya narcoñay karuchun, pero igual es gobierno, wawqi. Gobiernopa makinpiqa kachkan Fuerzas Armadas, Fuerzas Policiales, por lo tanto, Fuerzas Armadas por Fuerzas Policiales qariki kanqa armayuqchiki, metrallayuqchiki, dispositivos destructivos niyuqchiki kanqaqa. Chay paqway mana armayuq. Kay último parte, a veces kaynea, conspiración para ametralladoras, dispositivos destructivos contra Estados Unidos. A veces kay acusayta munaspaq kayna, imaynam tayta Castillota acusaykunku, yanqa absurdokunawan chaqay justicia imanintaq. No ha habido golpe de Estado, no ha habido rebelión, conspiración karun, pero tampoco no ha habido conspiración, pues. Pero igual la han acusado, igual la han metido a la cárcel. Igual kay Madurotapas ruwanqaku, rikaw. Entonces, el mismo. Imaynam Castillota ruwarqaku, el mismo, wawqillaykuna pallaykuna. Cuando kay gobierno de Brasil nirqa, ay Estados Unidos amaya chaynakuychu. Imatama chay llapa buquekikunata, ejércitoykikuna, avioniykikunata chayna churachkankiq chay Mar del Caribe nisqanman llaqtakunata amenazakuspaqa. Ima nirqataq Nicolás Maduro? Ñuqapa kakun ejércitoy. Armaykuna kakun, avionniykuna kakun. Ñuqaqa mayqin llaqtatapas yaykuykuruymanmi. Pi llaqtapas ñuqataqa respetawananmi. Pero ley kaynata nin, ley internacional, a mí no me interesan las leyes. Yo soy Estados Unidos y punto, nin wawqillaykuna paykuna chaytam kunan rurachkan. Ah, pero un mensaje wakiq gobiernokunapaq, kunan mancharisqaña kachkan, kunan mancharisqa kachkan pikuna. Tayta Petro, gobierno de Colombia. Incluso mismo Brasil. Ah, y mancharisqataq kachkan gobierno de México. Porque nirqa rika, primero Venezuelawan tuparunchik chaymantañam qatariykachishunchik Colombiata. De paso, México y Brasil. Porque chay llaqtakunapas manam kasukuytachu munachkan nispa. Entonces, manchakachachkankuñas kay llaqtakunapas. Y seguramente kaywan tumpata serenachakuykunqaku, hinaspa ninqaku, amaya papa Estados Unidos, amaya jodikuychu riki, kasuchasaykichik papa. Imata munanki, ah? Kasuchaykusayki, imata munanki, chaytachik qusayki. Aw. Imanintaq wawqillaykuna pallaykuna kaqaya kaypi nichkanrika último willakuy CIA Servicio Inteligencia Americana chayqa ña unayña rikaw pero kaypi suma sumaq cuidasqa kachkaspapas imaya pasakurun rikaw. Ha fallado pues inteligencia cubana, inteligencia rusa riki kaypi wawqillaykuna pallaykuna. Ajaya, CIA riki yaykurusqa disimulado-lla chayqa yachasqaña karqa wawqillaykuna pallaykuna nispa riki kay maypi Maduro kasqan ima rurasqan lliwcha riki karqa sumaq preparasqaña wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Y ña achka killaña chaypi riki CIA riki disimuladolla muyukacharqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay CIA Servicio de Inteligencia Americana entero mundopim paykunaqa purichakuchkan wawqillaykuna disimulawchalla kay Perupipas kachkan. ¿Ah? Disimulawchalla. Aspami paykuna willachkan riki imatapas haykatapas. Kunanqa mana necesarioñachu a veces CIApas. Ahí está internet nomás wawqillaykuna celularnintakama. Ima rurasqayki, hayka rurasqayki, piwan parlasqayki, piwan chateasqayki, mensajekuna, fotokuna mandanakusqayki qanmantaq privado mandanakuchkanki. Amiguchawanpas, amantikiwanpas, privado qanmantaq mana ni warmiykipas, ni pipas, churikipas, ni pipas yachanchu, ni patronnikipas, jefekipas yachanchu. Pero Estados Unidos ya sabe ya. Porque chayllapa comunicacionpi imapas comunicanakusqanchik kachkan grabasqa. Celularwan qayanakurunku chaymi chay servicio kan rikaw chay justicia kaptin ima ninkum? ¿Ah? Chay comunicación secreto de comunicación chayta paskaykusunchik chay paskaykunku mandaykunku señor telefónico, señor Claro. Kay número imatataq parlakurqaku a ver chayta grabacionta mandaykamullaway. ¿Ves? Secreto de comunicaciones. No hay wawqillaykuna pallaykuna kay internet. Chaypim chay CIA llamkachkan wawqillaykuna pallaykuna mana necesarioñachu wasikiman hamunan. Celularnikipi kachkan cámaran a través de su cámara wawqillaykuna chay espionaje nisqanta ruramusuchkanki. ¿Ah? Ahí está, rikaw. Petro rikaw. Gustavo Petro niykuran rikaw bombardearunku Caracasta, así que ONU, ONU kunankama nimatapas rimarinchu. Bien, gobiernos, a ver, gobiernocho, mejor dicho, políticos peruanos. Politikunchikunata, politikunchikuna imanintaq, por ejemplo, Keiko Fujimori está feliz, pero taytan kawsakurqa hinatin watukurqa riki Venezuelata, Hugo Chávez, no chaypiqa chaqay kachkan videokuna Hugo Chávezwan chay tususqanku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? López Chao, ah, López Chao imanintaq rechazaykun kay intervencionta. Entonces kay politikuntikunapas rakisqa kachkan, ¿ah? Fujimori no está a favor. López Chao dice está en contra. Pero algo kay algo resaltante kay Cuetopa nisqan. Justo ñuqapa rimasqaywan chay cumplikuchkan rikaw. Imanintaq kay Cueto? Actual congresista por la derecha también. Paypas Marín rikaw. Ah, porque kay Venezuela atacaykusqanwanqa kay Perutapas afectawasunmi. Paypas mancharisqa kachkan. Kaypi munasqanchikta ruwakuchkanchik qunqaytataq Estados Unidos piñaykachiptinchik kay atacaruwaswanmi, puede hacer extracción, así que hay que cuidarnos. Bueno, tumpa mancharisqa kachkan hasta politikunchikkunapas wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Congresistas de la derecha riki ninku ama injerencia kachunchu chay CID llumpayta mitikamun Perú llaqtanchikpi chay imanchikkunamanpas, pero kunan atacaron Estados Unidos Venezuelata hinaptinqa ima nichkankutaq chay derecha kastakuna chayna kay congreso kaqkunaya allinmi papa Estados jodidos allinmi atacarunki chaqay allinmi chay Nicolás Madurota qipikunki pusakunki allinpunim papa allinmi. Pero cuando CID nimun oye Perú congresistas imatam chay leykunata rurachkan no te metas. Esa es injerencia política, pero injerenciata ruwarun Donald Trump hinaptinqa no papá qamqa injerenciayta yachankichu qaya qamqa allintam ruwarunki. Así son doble cara, pues wawqillaykuna pallaykuna hasta los políticos, ¿no? Chayñataq riki ahí está. Gustavo Petro, paymantaqa ñam, no, no, este no es Petro, sino nuestros políticos peruanos. Ahí tenemos otro político que es JP. Paypas niykurun pasya kachun, hawkayaya kachun nispa wawqillaykuna pallaykuna. Rechazamos agresión militar, claro, todos rechazamos wawqillaykuna pallaykuna. Avanzachkanchik porque ña hora pasaron, ya son 9:20 de la noche. Kaywan tukupasunchik riku wawqillaykuna pallaykuna kachkanraq más rimarinapaq. Mana atisunñachu riki mastaqa rikaw. Pero ya mayor parte rimarunchikña wawqillaykuna pallaykuna. Ya, pero tukuchaykusunchik kay partichata rikaw. Kaynapi kay París, Francia nisqanpi chaqa yaqa waranqa runa lluqsiyku hinaspamiki kay Venezuelapa favorninpi rimarinku. Kay Estados Unidospa contranpi. Imaynam Estados Unidosqa bombardeanqaqa llaqtataqa nispa hatarinku. Chayna huk lawkunapipas kachkan manifestaciones wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perupiqa arí karunmi manifestaciones de algunos políticos, pero venezolanokuna festejaykunku wakiqninkuqa rikaw. Chayna rakinaymi kachkan llaqtakunapi wawqillaykuna pallaykuna. Y kaywan riki tukuchaykusunchik. Donald Trump yaykuykuspanmi nirqa. Chay Groenlandiatam dueñoyasunchik nispa. Chay Groenlandiapis kachkan tierras raras nisqan. Chay tierras raraswanmi kunan kay celular funcionan, chay satelitekuna funcionan, tukuy funcionan. Dueñoyayta munachkan. Chay Groenlandia nisqan pertenecen Dinamarcaman, Dinamarcaman kitaruyta munachkan. Hayninpalla rimachkanchik kay Nigeriamanta. Nigeriapim kachkan cristianokunata wañuchichkanku nispa rikaw. A propósito chusmi mandachkanku cristianokunata wañuchiychik nispa kay tumpanakunankupaq. Nigeriapis kakun petróleo awqillaykuna pallaykuna chay petróleonrayku Nigeriatapas hayninpa manachu kay pasaq programapi nichkanchik Nigeriatam kay Estados Unidos atacaron nispa, ahí está. También hay petróleo. Kunan Nigeriapi kachkan chayna pelio seco wawqillaykuna pallaykuna ña Estados Unidos chay dueñoykunña rikaw. Kunanqa Venezuela, Venezuela tiene petróleo. Entonces, kunan Estados Unidos imata ruwachkan porque Estados Unidos kunan wakcha kakuchkan. Wakcha. Chaqa haynin pasaq killakunapi rimarqanchikña manas hasta ni paganakunankupaqpas kanchu qullqi. Está paralizado Estados Unidos. ¿Ah? Entonces, kunan kay petróleo venezolano más petróleo nigeriano, chay petróleowan rika Estados Unidos kaqlla capitalizakuykunqa. Pero Estados Unidos imanintaq kay Venezuelaman, no te preocupes, reactivaykusunchikmi kay petróleota kay Venezuelapi nispa rikaw. Reactivaykusunchikmi chay refineriakunata lliw reactivarusunchik. Hinaspam chay qullqita apachimusunchik kay Venezuelaman. Está bien. Tupachisunchik. Gas camisea, kay pero kay gas camiseata extranjeroman rantikunku haykapitaq. 1.50 dólares wawqillaykuna pallaykuna. Chay extranjeromanta kutiykamuq haykataq gas kay Perupi wawqillaykuna, chay GLP, gas licuado petróleo, chay balón de gas 50, 60 soles. 1.50 haykataq son 5 soles. A 5 soles rantikunku o rantirunku y kay Perumanñataq kutiykamun 40, 50 soles. Haykasutataq gananku. O sea, 10% challa cuestan petróleo llaqtanpiqa. Igual, Talarapi, nortepi kachkanmiki kay petróleo chaytapas qhipikuchkan, pitaq qhipikuchkan chilenos. Ña Chilemanta rimaspaqa nichkaniña Chile, chilenos empresarios mayman pertenecen? Inglaterra, Reino Unido. Entonces, chaqay chaypas kachkan problema de privatización wawqillaykuna pallaykuna. Imapaq kay petróleo kutimuwasunchik ñuqanchikman a precio internacional. Entonces kunan kay Venezuela petróleo tariki kay Estados Unidos qipikunqa riki, primero qallakuykun qipikuyta riki chay buquepa kachkan Texaspi riki chay refinería chayman astayta qallaykunqaku riki. Chay guerra energética kunan kakuchkan wawqillay, haykapiya kay guerra tukunqapas wawqillaykuna pallaykuna riki. Estados Unidos llumpayta munaychakun. Kachkanmi huk video, chaypipas amas creesunchu, no sé ciertochu chay falsochu chay kaypi nichkan riki. Chaynanmi primer ministronmi chay riki kay Venezuelapi kay Madurota traicionaron, incluso kachkan chaypi. Haykatas chaskinman kasqa qullqita 100 millones, haykatataq Estados Unidos ofrecerqa 50 millones, al doble. Pero pimantataq chaskin de Bukele, Bukele, Bukelemanta chaskin. Pero son, creo que, videos falsos, chay videokunata a propósito publicamurqaku imapaq kay Venezuelapi chaqwanankupaq ya, divide reinarás ninmi wawqillaykuna pallaykuna. Rakinaru hinaspam riki gobiernanki, mana rakinaspaqa manam gobiernayta atinkichu ninmi riki. Ya tukupanapaq kunan riki ya pipa makinpitaq kachkan Venezuela actualmente kachkan riki kay Delcy Rodríguez, vicepresidenta. Ña payta achka llaqtakunaña saludaykunku, mama Delcy, qanmiki kunan riki como ña riki Maduro ripuchakunña, qanmi kanki presidenta. Felicitaykim nispa ña nichkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Paymiki vicepresidentan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñas incluso kay gobierno estadounidense parlaykunña kay Delcy Rodríguezwanpas. Pero disimulananpaq kay Delcy Rodríguez ama llaqta kay Delcy Rodríguezta chiqnirunanpaq imanintaq Nicolás Madurota de una vez kachaykamuychik Estados Unidos amaya apakuychikchu. Pay minalla presidente nispa, pero ña gobiernoqa paypa makinpiña. Sunqumantachu nin, disimulananpaqchu nin, no sé, imaynacha. Kaykunamanta riki masta rimarichkasunchik wawqillaykuna pallaykuna paqarin, ya son 9:26 de la noche, 27 de la noche. Achka rimariy kachkan kaymanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente wakinninchik entendiykunchik, wakinninchikqa mana, incluso a ver si tenemos algún mensajecito. A ver, vamos a revisar, creo que ya se han aburrido ya ustedes, ¿no? Ah, no hay mensajes, no hay saluditos. A ver, también a saluditos para Marisol Ochoa, para Sósimo, para Arturo y para todos los demás. Wawqillaykuna pallaykuna, qamkunapas kay uyariykullachkankichik. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.